Ac am gost 1.5 o'r awyrennau yma, sydd wedi bod yn gwastraffu tanwydd yr wythnos yma, fi allan ni gael polisi llawn i droi Cymru'n gwlad dwyieithog normal. Ysgrifennwyd y rheol yna nôl 20 mlynedd neu fwy yn ôl pan oedd gweithredoedd politicaidd dries i gael yr hyd, de. So dwi wedi arfer geid i'w jobsus fel hyn, da chi'n gwybod? Gan nad yw'r dyfarniad yn un frydol, allwn ni ddim ar air na chydwybod gyflwyno clws y ddrama i awdur Janine. A mae hynny, coeliwch fi, yn peri tristwch mawr. Ond, ydy o'n deilwng o anrhydedd y goron genedlaethol? Nac ydy, yn bendant. Medda Nesna Wyn Jones yr unig un ohono ni'n tri sydd wedi beirniadu'r gystadleuaeth yma o'r blaen. Swn i'n falch beta'r tri wedi cytuno, wrth gwrs, ond os oedd y goron ar ymhen i hyw, o'n i'n berffaith fodlon. Ennill y goron o'n isio, a dwi wedi hennill. Mae'r tri ohono, Gwyn, Branwen a Mina, yn cytuno. Mae awdl Bryn Glas yw'r orau, a'i bod yn deilwng o'r gadair yn Llanrwst eleni. Hyd hon ydi gadair gyntaf o. Mi gafodd Gadair Eisteddfod Llanbedr Pont Steffan. Fi oedd yn beirniadu. Iwsan sy'n fel ein feic ma, da chi'n clywed bob beth. Mae egni J.L. Jones yn electric fel electrons. Digon hawdd chi'ch werthu'n, ond triwch chi gael odle efo Jones. Wel, gwelliannau cyffredinol megis, wel, neb dros 60 mlwydd oed yn cael dod i'r maes ar ddydd Mawrth na ddydd Iau, achos maen nhw'n arafu llif pobl wrth gerdded. Math yna o beth. Un cwyn sgennau, a'r teledu, yr hen deryn fel yna yn hedfan ar draws y sgrin. Iawn? The burning on the sin-stained soul is born. Do you know, I carried on that fine English and I didn't realize I was doing it. Wel, mae gynnau le bach tyner iawn ar blentyn drwg erioed. Dwi'n gofyn i chi gyd i beidio a defnyddio cwestiwn y Gymraeg mewn ffordd ymrannol ac mewn ffordd rannog. A dyw a hwyr mae hynny wedi digwydd gymaint yn y gorffennol. Os nad ydi diwedd glo fel yna i seremoni fel hon, wythnos fendigedig fel da ni gael yma yn Llanrwst, os nad ydi hyn i gyd yn ddigon o brawf ein bod yn perthyn i genedl sydd â hawl i hynna'n barch trwy gael delf iaith newydd fel dwywan gwaredol. Rhaid
Dyna chi, sôn am y bas, dim bas, mae Lenny, mae hynny'n siom mae'n siŵr. Yndi, Siom Mawr. Ond o'ch chi yn y rhagbraw fy hunan? Do, mi ddim yn y rhagbraw, do. Ac oeddech chi'n rhannu teimladau'r beirniad? Oeddwn, mae'n iawn mod i. Pam hynny de, Tom? Mae'n anodd dweud, ond rhaid mi fod yn berffaith glir mi es i allan cyn diwedd y rhagbraw bod ni wedi cael yn siomi. Oedd hi mor wael a hynny de? Wel, oedd hi'n gyffredin. Yn gyffredin? Ie. Beth am y gystadleuaeth hyd yn un heno? Chi'n cael eich plesio ar canu chi'n ei glywed? O, yndw, plesio mawr iawn. Dwi'n credu bod ti yn gystadleuaeth ribban glas sydd yn wastad. Yna gantorion a phrofiad gyda nhw yn does wedi dod i fyny trwy'r gystadlaethau yma eleni. Ie. Yn berfformwyr da. Yn wastad, meddech chi nawr, beth yn hollol chi'n meddwl wrth hynny, bod neb yn codi'r eich alfannau ac yn gostwn yn wastad i safon i chi'n teimlo? Wel, roed o fel hyn, dos na ddim un perfformiad fyddwch chi sydd yn agos i gyffredin yn gwes. Ydych chi, maen nhw'n perfformiadau o safon uchel. Awn aelor dewis, wrth gwrs, lawer iawn pen ddaw y beirniad i benderfyniad yn y diwedd. Ie. Ni'n mynd â ni'n hwylus iawn at y gwrs sydd wedi dod i gadw cwmni fi nawr. Marddyn ap Dafydd, un arall o wir ifanc y fro yma. Marddyn ysgrifennydd pwyllgor gwaith Eisteddfod hefyd, ac yn arbennig o addas, fel y dwedais i bod ni'n yn gadael pasiant y plant, neu pasiant y bobl ifanc yn yr ardal, gan tawr bobl ifanc oedd yn gyfrifol am wahodd Eisteddfod i ddyffryn conwy ymwreiddiol. Ie, 3 chlwb ffermwyr ifanc yn yr ardal, digwyr. Yndi, mae dylanwad pobl ifanc wedi bod yn deimlo yn reit gryf yn ystod yr wythnos, dwi'n meddwl. Oedden nhw'n falch bellach o'i penderfyniad? O, yndi, dwi'n meddwl. Mae'n braf iawn gweld rhywun ebau hapus yn arbennig o bobl sydd wedi gweithio'n galed iawn ar y gwahanol bwyllgorau ar y maes yma. Dwi'n meddwl bod O.M. Roberts Pnauma wedi cyfeirio at 52 o bwyllgorau i gyd, rhwng y bwyllgorau apel a'r bwyllgorau is-bwyllgorau. Wedyn mae hynna'n dod â rhwng 700 a 1000 o bobl, sy'n ni'n meddwl. Ac mae'n braf iawn heddiw yma, gweld y bobl yn gwenu, bobl yn gweld ffrwyth i llafur. Ie. Ydy ysgrifennydd y pwyllgor gwaith yn cael cyfle i fwynhau Eisteddfod? Wel, dwi wedi mwynhau beth bynnag, do'n i'n mwysig yn ei hawl gwneud. Ond na, sicr dwi wedi cael wrthnos i'w chofio. Do. Beth yw'ch dyletswyddau chi yn ystod yr wythnos? Wel, dwi dal i holi'r trefnydd yn union beth dwi fod i wneud. A mae'n anelwig iawn i atebion, haid mi ddweud. Jyst bod yna pan ddau angen chdi mae'n deithau. Ond na, dwi wedi trio mynd rownd gwahanol bobl sydd ynglyn â gwahanol dyletswyddau. Trio edrych ar bod nhw'n hapus yna pob dim lli. A os oes yna rhywbeth i wneud, mod i'n mynd ystyn llaw. Yn y babell lle, ni chi wedi bwrw'r rhan fwyaf amser, sa'ch hynny mae'n siŵr dy fi yn ymrysona ac yn gwrando? Ie, allol, dyna ydi calon y Eisteddfod i mi, lli. Mod i Lenny wedi treulio mwy amser yn y pafiliwn ac erioed o'r blaen. Ac wedi mwynhau hynny fyd, dweud gwir. Ie. Glywes i englyn gorchestol yn cael ei adrodd ar yr rhaglenni rhywbryd yn ystod wythnos, o'ch eiddoch chi 10 marc gan y beirniad. I'r archdderwydd, os ydyn cofio'n iawn? Ie, yr archdderwydd newydd, ie. Ie, llinell ola drawiadol, nad gorsedd oedd yr archdderwydd yn edrych ar ei ôl, ond iaith frai blodau o blant, oedd hi'n llinell hyfryd, ac siwr o fod wedi cael llawer o foddhad. Beth am y tîm, enilloch chi yn y diwedd? Na ddo, trydydd, oedden ni yn y rownd derbynol, ie. Mon i llad y tlws, ac dda iawn fyd i gwir, oedd hi'n rysyn dda iawn ar y diwedd. Chwarter marc oedd rhwng bob tîm ar y diwedd. Ie, wir? Mor dyn na hynny. Gai ofyn un peth, Marddyn, i ni'n cofio am tŷ glyn dipyn yn ystod yr wythnos yma, a'i orches de, gwr o'r dre, gwr ifanc o'r dre yn ennill coron 5-1. A fi'n demtasiwn i chi o gwbl i wrthod swydd y ysgrifennydd y pwyllgor gwaith, oherwydd oedd hynny yn y chrwystro chi'n syth rhag cystadlu am un o brif wobre'r Eisteddfod. A oedd na gornel ohonoch chi oedd yn gweud byddwn ni wedi dymuno cynnig am y gader yn Llanrwst? Na, dwi'n meddwl. Mae'n debyg o sôn am beth hyfryd iawn. Ond swn ni'n wedi licio colli'r profiad o fod yng nghanol yr holl weithgaredd sydd wedi bod yma dros y 2 blynedd dwytha i wir. Na, o'n un o'r rhai oedd efo'r ffermwyr ifanc. Ac dwi wedi mwynhau bod yng nghanol yr holl fwrlwm yma dros y 2 blynedd, i gwir. Swn i'n wedi colli hynny am y byd. Pryd oedd y cyfnod tryma i chi? Swn i'n dweud rhyw 2 flynedd yn ôl, ar ôl i Porthmadog orffen. Ac oedd angen wedyn sefydlu'r holl is-bwyllgorau, llen, cerdd a cerdant a bob dim felly. Ac dyna'r adeg tryma, i gwir, yn y cyfnod cyn i'r swyddfa symud o port i Llanrwst. Ac oedd yna dipyn o faich ar nifer weddol fechan o sgwydar adag hynny. Unwaith oedd yr is-bwyllgorau wedi sefydlu hynny, oedd yr olwynion yn troi o'n un hynny'n jyst, oedd yna gymaint o frwdrydedd ar hynny. All beth yn hwylus iawn wedyn. A bydd Eisteddfod yn gadael i hôl ar yr ardal? O'n sicr, bydd. Yn sicr, dwi'n meddwl, mae yna dîm da wedi sefydlu rwan.
Ac mi glwson ni o'r llwyfan pnawn yma bod yna ddymuniad i'r tîm a barhau efo rhyw weithgaredd ni'n gilydd. A dwi'n neud ffyddiog y fydd hynny yn digwydd, sicr. Bydd. Diolch am hynny. Mae'r eisteddfodwyr wedi elwa o fod yn y ffrin Conwy, mae'n siŵr dy fi. Ac yn ôl yr hyn i chi'n gweud, mae Dyffryn Conwy wedi elwa hefyd o bresenoldeb yr Eisteddfod. Beth newch chi o hyn ymlaen nawr te? Bydd mynd nôl i was carreg gwalch yn swno fel swydd part-time o hyn ymlaen bydd? Bydd, o'n i edrych ar fashion y blant na wan, ac mae'n anodd iawn credu na dim ond wythnos sydd yna ers pan welson ni y pasiad. Mae'n edrych fatha blwyddyn ydi. Beth sy'n ni'n cael gwneud i gwir ydi jyst cofrodd yn yngwely am rhywbeth hefnos a edrych ar fideos o'r bob dim sydd wedi digwydd. Mae'n siŵr mod i wedi colli rhywbeth yno. O, helo, ysyd chi? Miss Thomas. Woli yw enw chi, e? Ia, falle bod ni'n perthyn Woli Thomas dwi'n chi. Dych chi'n barod am y gêm hynna? Dwi'n tymlo chydig bach o Woli yn y peth yma, ne? Siw mae'n tymlo bod yn sownd i'r eneth fach hyfryd mae'n next door i chi? Dwi'n wedi cael cyflwyniad eto. Na i gyflwyno chi nawr, ie? Dyma Catrin Beard. Helo, sy'n mai Wali? Wali mwstash dwi. Beth o'r nhw? O, mae'n mynd i fod yn gêm methu. Ac ar hyn o bryd, drychwch ar y ddau yma mynd, Rwan ta beth sy'n dweud. Lle mai? Mae'n anodd iawn deud i'n mynd ydi, ond eistedd nôl i fwynhau hyn. Emerwyn a Sion yr Mair. O, da iawn. Na chi, Wali. Come on, Silwyn, da chi ffordd ffordd Hywyn. Dyma Thomas... O, neu da. Wedes i byd o bod yn rough. Iawn, wel, mae yna broblem bach di codi. Beth ydy'r broblem, Lynn? O, dwi wedi glychu. Da chi wedi glychu? Be da chi isio? Cris arall. Iawn. Gai gris gwyrdd arall? Na, un glas. Pam mae gennych chi isio un glas? Wel, dwi'n eisiau colli, rwy. Iawn, un glas. Na chi, Lynn? A wedi ti mae Emirwyn nawr. Chi'n hapus nawr? Hapus iawn nawr. Wel, na fo, sy'n cael ei blesio. Ti'n glas, wedi cael un aelod arall, Lynn Helstrion Ebenezer. Fyddan nhw'n ola ar ôl hyn. A ddrwg i ni? Fyddan nhw'n ola ar ôl hyn, ynddo? O, dwi'n ddim, gael ei weld. Rhif 50 yn eich taflen gyfeillion. Rhif 50 yn y darlen. Tydi a wnaeth y wyrth o Grist fab Diw. Na i ddim adrodd o'r emyn. Ond mae yna rhywbeth arbennig yn y cwplet clwm o fe mynd yn does. Ac yn sicr, dyma un o gwpledau mwyaf yn heminyddiaeth ni. Mae'r Hallelujah yn fy enaid i. Byw yn oes oesoedd ydych chi'n gynhara. Byw yn oes oesoedd Hallelujah. Mae'r Hallelujah yn fy enaid i. Fedrwch chi feddwl am rhywbeth dyfnach a'r rhoddaf Iesu, y mawr had i ti. Os byddwch chi'n teimlo fel ail adrodd, mi gewch chi ail ganu y cwpled olaf ar y diwedd. Dewch chi godi, diolch yn fawr. Dewch efo fi nystwyth ac yn ddeallus ar geiriau'n llifo mor naturiol. Diolch, Mrs Jones. Gwyrth o flas a fyw. Cor, Mrs Jones. Ydy.
iddo fo, fel yn agoriad y gyfynod. Ti sy'n haeddu'r clod, yn rymus